Arkadaşlar bugün sizlerle yapıştırıcı yapacağız. Malzemelerimiz üzüm sirkesi veya elma sirkesi ama biz elma sirkesi kullanacağız. Şeker, su, un, cezve, kap, karıştırıcı. Şimdi öncelikle 2 kaşık gibi miktar şeker koyuyoruz. Yetmezse sonra birazcık daha ekleyeceğiz. Evet, siz ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Biz az yapacağız. Sonra birazcık su ekliyoruz ama çok azıcık. Evet, birazcık daha şeker ekleyelim. Şimdi un ekliyoruz. Temiz bir kaşık. Undan da 2 kaşık koyuyoruz. İleride birazcık daha un koyacağız. Önce karıştırmamız gerekiyor. Evet, şimdi size göstermek için hazırladım. Bakın kıvamı olmuyor. Sen su koy istiyorsan birazcık. Zaten kıvamını almaya başladı. Biraz şeker koyalım. Şimdi bu renkte ve bu kıvamda olması gerekiyor. Biz şimdi biraz daha yapmak istiyoruz. O yüzden birazcık daha ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Un koyalım. Şimdi birazdan sirke ekleyeceğiz. Sirke ekleyelim. Elma sirkesi kullanıyoruz biz. Evet. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Üzüm sirkesinden şöyle plastik kaşıkta 2 kaşık koyuyoruz. Elma sirkesi. Ama siz üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Evet. Yaptığınız miktara göre değiştir ama yaklaşık 2 kaşık gibi koyun elma sirkesinden. Şimdi birazcık un koyacağız. Birazcık daha çünkü biraz sıvılaştı. Sonra biz bunu kaynatacağız. Birazcık da şeker. Evet. Şöyle. Biz bunu birazdan kaynatacağız. Evet. Daha sonra kıvamını alacak. Biz zaten sonra bekletmeniz gerekiyor kaynattıktan sonra. Evet, kıvamı bu. Biz zaten sonra göstereceğiz nasıl yapıştırıldığını kağıt üzerinde. Siz de görmüş olacaksınız. Şöyle göstereyim. Şu kıvamda olması gerekiyor. Evet. Merhaba arkadaşlar. Geçen sefer Jasmin'le birlikte yaptığımız yapıştırıcı yapalım deneyini şimdi kaynatacağım. Bu karışımda eşit miktarda şeker ve un kullanmıştık. Biraz sirke, biraz da su kullanmıştık. Şimdi bu karışımı kaynatacağız. Evet arkadaşlar, ben bunu koyulaşıncaya kadar kaynattım. Şimdi bakalım yapışacak mı?
Şimdi bunun biraz kuruması lazım. Evet arkadaşlar, kağıdımız kurudu. Şimdi bakalım yapışmış mı diye. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırıcı kıvamını almış. Birbirine yapışmış. Deneyimiz başı.